Senina ras turang, kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, ope denga sibenaken podcasta i bas berngi enda, mari lebe ras kita kerina ertoto. Ertoto kita. O Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur melala man baNdu, Tuhan. I bas berngi enda, Tuhan, kami ngikuti podcast Moderamen GBKP i bas wari Senin tanggal 27 Januari tahun 2025 enda. Pasu-pasuNdu kami kerina, Tuhan, menaken kari ngogeken Kata Dibata ras renungen, jenari kari iterusken kami guna berdialog kerna masalah pemberantasan penyakit masyarakat i Kabupaten Karo enda. Hadir Kam, Tuhan, temanindu kami alu kuasa KesahNdu si Badia, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami reh ngataken bujur melala man baNdu. Amin. Senina dingen turang, Kata Dibata si jadi palas renungenta i bas podcast Moderamen GBKP i bas berngi sendah, wari Senin tanggal 27 Januari tahun 2025, iangkatken kami sada ayat bahan renungenta i bas Roma bindu 12 ayat 12, iogeken kami bahasa Indonesia. Bagenda nina Kata Dibata, "Bersukacitalah dalam pengharapan, sabarlah dalam kesesakan, dan bertekunlah dalam doa." Senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, aku teringet sada film dokumenter kerna transformasi Uganda. Peristiwa enda terjadi, senina ras turang, sekitar tahun 1979 seh tahun 1980-an. I ja i Uganda, ntah pe Afrika enda, terjadi perang saudara, jenari nterem jelma tewas tah pe mate, bage pe terjadi pembunuhan, pemerkosaan, marakna judi, narkoba, seks bebas, korupsi, berhalaisme, ras ekonomi pe anjlok. Jadi i bas situasi si e, lit sada hamba Tuhan gelarna Robert Kayanja, jenari Robert Kayanja sangat prihatin nginin situasi si terjadi bas negarana Uganda. E maka ibahanna sada sikap si sangat mehuli, e maka lawes ia ku sada bekas rumah pertoton si enggo hangus tertutung, erkiteken perang saudara terjadi i Uganda, ipekenana, ibersihkenna rumah pertoton ndai, jenari ertoto ia tiap pagi-pagi i bas rumah pertoton ndai, senina ras turang. Ertoto ia pagi-pagi, ertoto ia berngi, pagina pe ertoto ia pagi-pagi, ertoto ka ia berngi, bagem seterusna tiap wari, tiap wari ia ertoto, tiap minggu, tiap bulan, bage pe seterusna guna notoken Uganda, gelah Uganda berubah, senina ras turang, dari situasi perang saudara, pembunuhan, pemerkosaan, masalah judi, narkoba, seks bebas, berhalaisme ras korupsi enda. Jenari i bas ketutusenna ertoto notoken Uganda gelah berubah Uganda ku hal si mehuli, nterem masyarakat Uganda ngikuti pastor ntah pe pendeta Robert Kayanja enda ndai guna ikut ertoto rasa. Enggo nterem ia ertoto, senina ras turang. Tangtangna lima enem kalak, jenari 10 kalak, 20 kalak, 50 kalak, 100 kalak, terus meningkat, meningkat hari lepas hari, guna notoken Uganda ntah pe negarana si sangana perang saudara ras situasina la mehuli. Jenari kenca 10 tahun, e mekap kira-kira tahun 1995, terjadi perubahan si signifikan i Uganda. Lit pemerintahenna si mbaru, si tegas ia memberantas kerina masalah-masalah si terjadi i Uganda, senina ras turang. Presidenna si mbaru enda tuhu-tuhu erkemalangen man Tuhan, patuh man Tuhan dingen setia man Tuhan. E maka ibahanna gerakan ertoto i bas negara Uganda guna notoken Uganda gelah pemerintahan erhulina tiap wari, tiap wari. Kenca presiden si mbaru ndai memerintah i Uganda, senina ras turang, perang sodara ndai enggo keri, lanai lit perang sodara, enggo terjadi dame, pembunuhan pe enggo menurun drastis, pemerkosaan pe menurun drastis, judi narkoba, seks bebas, berhalisme ras korupsi pe turun drastis. E maka ikataken transformasi Uganda lewat pertoton sekalak hamba Tuhan ras jemaat i Uganda. Beribu-ribu jemaat notoken Uganda enda gelah berubah ke arah yang lebih baik. E maka terjadi transformasi si luar biasa i Uganda, Uganda bangkit, senina ras turang, maju. Kai si terjadi transformasi Uganda? Aku yakin ras tek, senina ras turang, adi ras-ras kita kerina ertoto bage Pendeta Robert Kayanja ndai ras jemaat i Uganda, taneh Karo si kelengi kita enda pe pasti banci berubah ke arah yang lebih baik. Judi, narkoba, warung remang-remang, prostitusi pasti akan turun. Adi ras-ras kita ertoto, ras-ras kita erdahin, ras-ras kita bergandengen tangan bagi si terjadi i Uganda kira-kira 40 tahun si lepas. E maka, kai si iogeken kami ndai bas Roma 12 ayat 12 ndai, "Bersukacitalah dalam pengharapan, sabarlah dalam kesesakan, dan bertekunlah di dalam doa." Kita perlu ertoto guna taneh Karo, guna generasi Karo, gelah taneh Karo ras generasi Karo enda bangkit bersama Tuhan Yesus Kristus, janah taneh Karo berubah, terjadi transformasi iman bagi kai si terjadi i Uganda 40 tahun si lewat, senina ras turang, kenca Robert Kayanja ras jemaat i Uganda ertoto tiap wari, tiap wari, tiap wari, ngayak 10 tahun, transformasi iman terjadi di negara Uganda, Afrika. Harapan yang sama, totota ras-ras, taneh Karo si malem si kelengi kita enda pe pasti terjadi perubahan ke arah yang lebih baik, transformasi taneh Karo, adi ras kita ertoto kerina, ras kita erdahin kerina, kompak dingen solid kita kerina notoken taneh Karo si malem enda, aku yakin, seyakin-yakinnya, Uganda bisa berubah ke arah yang lebih baik, taneh Karo, bumi turang si malem enda pe pasti akan terjadi perubahan yang lebih baik, transformasi iman i taneh Karo si malem. Salom ras mejuah-juah, Tuhan Yesus si masu-masu katana. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataken kami man bandu kai si terjadi i Uganda, terjadi perubahan si sangat luar biasa i bas ertotona kerina jemaat ras Pendeta Robert Kayanja, pasti tek kami Tuhan, taneh Karo pe pasti terjadi perubahan si mehuli ke arah yang lebih baik, transformasi taneh Karo adi ras-ras kami ertoto guna taneh Karo si malem enda. Bujur Bapa, terpuji gelarNdu, reh kami ku Kam alu mehamat dingen alu meteruk ukur, i bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto ras ngataken bujur melala man bandu. Amin. Ya, mejuah-juah man banta kerina senina ras turang, shalom. I bas podcast Moderamen GBKP, e me kap wari Senin tanggal 27 tahun 2025 enda, ngerana kita kerna penyakit masyarakat, si megati pe sibegi kerna masalah judi, narkoba, prostitusi, ntah pe warung remang-remang. Jadi enda kari mungkin perspektif pencegahan, bage pe mungkin kari pemberantasan, banci kari sidiskusiken ras pe sibegiken ras-ras kerna podcasta berngi sendah enda senina ras turang. E me kap narasumberta i bas berngi sendah enda, Ketua Umum Moderamenta GBKP, Pendeta Christmas Imanta Barus. Juah-juah, Bang Pendeta. Juah-juah, juah-juah, selamat malam. Ya, ya, Bang Pendeta. E maka sipeduaken Pak AKP Rasmaju Tarigan, Kasat Reskrim Polres Tanah Karo. Juah-juah, Pak Tarigan. Juah-juah, Pendeta. Iya. Jadi, akap kami langsung saja i bas diskusita berngi sendah enda, enda merupaken diskusi si sangat menarik, artina masalah judi, bage pe narkoba ras prostitusi enda memang megati idiskusiken i japa pe. Labo hanya Tanah Karo, Sumatera Utara, Indonesia. Doni enda pe megati ngerana kerna masalah judi, narkoba ras prostitusi enda. Hanya saja berngi enda kita ngerana i bas gerejanta GBKP, uga kari pencegahan-pencegahanna, janah sitik kari tambahi Pak AKP Rasmaju Tarigan kerna pemberantasan si bakal ilakoken janah si enggo ilakoken bas Tanah Karo enda, gelah Tanah Karo enda erhulina, ermehulina bage khotbahta ndai si terjadi transformasi i Uganda. E maka langsung saja ipeseh kami man bandu, Pak Tarigan, kerna uga upaya-upaya Polres Tanah Karo enda kerna ngenen marakna judi, narkoba, bage pe warung remang-remang ras prostitusi enda, Pak. Silahkan, Pak. Bujur, i bas kesempatan enda, si amati kami kam Ketua Moderamen, Pak Pendeta, Pak Pendeta Masada Kaban, jenda kami selaku perwakilan mungkin i bas Polres Tanah Karo nari, aku Rasmaju Tarigan si gundari sebagai Kasat Reskrim. Jadi bas topikta i bas berngi enda, ndai enggo kataken host bahwa tentang penyakit masyarakat. Jenda iterangken kami memang penyakit masyarakat i bas Kabupaten Karo, la pungkiri kami memang kami selaku penegak hukum i bas Polres Tanah Karo nari, penyakit masyarakat e masih banyak melala denga. Ya. Nah, jadi memang i bas kekurangan kami, i bas Polres Tanah Karo nari memang, sebab perbandingen jumlah masyarakatta ras jumlah personel polisi i bas Kabupaten Karo enda banci 1 banding hampir 1.000 dari jumlah keseluruhan penduduk. Ya, ya. Jadi, ya, ya. Jumlah polisi si melayani masyarakat dengan jumlah masyarakat Kabupaten Karo berbanding sabda hampir banding 1.000, ya. Iya, iya, iya. Jadi, ya, tapi enda labo jadi hambatan man kami untuk melakukan tugas kami, tugas pokok kami sebagai Harkamtibmas. Namun memang akui kami nge masih melala denga kekurangan kami. Melala denga penyakit masyarakat si langa banci iselesaikan kami, Pak Pendeta. Ya. Sadari kami nge. Nah, jadi makana rusur kami memberikan pencerahan-pencerahan, memberikan uga gelarna seperti, ya, sosialisasi man masyarakatta gelah namin, mari kita bekerja sama. Mari kita bekerja sama untuk minimal mengurangi penyakit masyarakat enda. Jadi mungkin teman-teman pe, tah pe warga Karo khususna melala denga dijumpaina i bas kutana atau pe inganna tading penyakit masyarakat enda, khususna mungkin judilah ningku. Ya. Walaupun ntah pe narkoba. Tapi i jenda ijelasken kami sitik bahwa penindaken i bas penyakit masyarakat enda pe tetap nge ras enda pe merupakan satu program i bas Bapak Presiden pe ka nge bahwa kepolisian tetap melakukan upaya penindakan terhadap si penyakit masyarakat ndai, baik judi, narkoba, TPPO, ras si debanna. Jadi i jenda kami lebe, aku lebe kataken selaku Kasat Reskrim, mindo man kerina warga kami, khususna tah warga GBKP, si ras-ras kita tading i jenda Kabupaten Karo enda, tapi kam darat, mari kita bergandengan tangan. Mungkin piga-piga kali kita nggo ngerana, aku lebe siap untuk melakukan penindakan, me bage ningku rusur. Iya. Jadi mungkin khususna pe judi ras narkoba. Sebab pernah ka nge aku jenda jadi kasat narkoba, Pak Pendeta, Tanah Karo enda. Iya, iya. Jadi adi siarapken hanya polisi untuk menyelesaikan penyakit masyarakat enda, kita hanya nonton sampai dingen pe la banci dung. Ya. Sampai dingen pe la banci dung. Bagi si kukataken ndai bahwa jumlah pendudukta ras jumlah polisi sada berbanding e. Uga nina sekalak polisi melayani sebegitu banyak wargata. Jadi stakeholder si deban pe harus memang, ya, bekerja samalah kita, termasuk gereja. Ngelahna min arah gereja pe banci ibangun iman man wargata, khususna GBKP, ngelahna min jemaat-jemaat te jadi jemaat-jemaat si banci jadi contoh lah bagi maksudku. Jadi perpanjangan tangan kami bagi, pernah juga kak kita ngerana bahwa mari kita ngerana ras runggun-runggun si bas kuta-kuta, khususna ningku sange masalah narkoba, ya, mari kita kerjasama. I ja idahndu lit, telepon aja aku, me bage ningku sange. Iya, iya. Telepon aja gitu, mari ras-ras. Sebab memang adi lanai la kita peduli, siserahken saja man aparat, tentuna aparat la ngasup e. Jadi uga sinergitas antara gereja ras aparat enda mungkin perlu ijalin ke depan ngelahna, ya, penyakit masyarakat bas Karo enda adi bene ko kak ningen ntah labo mungkin bene. Tapi dengan adanya sinergitas uga kam kari bas gereja nari terus memberikan pelayanan iman ngelahna min ngawan-ngawan perpulungen e jadi paguh kinitekenna. Jadi adi ngerana kita, menurut kami lebe i bas penyakit masyarakat enda, ya, paling utama adalah pengendalian diri dan jaga, uga gelarna maksudku, jaga keinginan dagingta. Nah, jadi saranken kami makana si pertama lebe, si idah kami selain judi, narkoba, ras prostitusi enda ndai. Nah, jadi enggo piga-piga kami melakukan semacam investigasi kecil, kai nge sebabna bage. Jadi rata-rata 95% bahwa penyebab terjadina e adalah karena la harmonis bas rumah tangga. Iya, si lebe si idah kami. La harmonis rumah tangga, kurang perhatian terhadap anak. Khusus anak-anak tadi. Jadi si peduaken e mekap karena mulihken ka ku kiniteken ndai. Nah, jadi ya termasuk tambah i je lingkungan. Nah, jadi banci ban kami sada kesimpulan bahwa banci marakna penyakit masyarakat bas Karo enda, langa, uga gelarna, melala denga kita langa sadar. Intina situhuna langa sadar kita bahwa si kerjaken e memang langa benar bagelah. Makana tehndu kami pe i bas Polres akan tetap berusaha menggandeng setiap unsur masyarakat ras teman penegak hukum si lain gelahna ras-ras bergandengan tangan gelahna min, ya, minimal tanah Karo e jadi tanah si betul-betul beradat ras bermartabat. Jadi memang ya labo gampang, labo gampang hanya kita dengan ucapkan bage. Sebab engkai, contohna si kukataken lebe narkoba. Kebetulan aku tehndu pernah kasat narkoba jenda. Jadi engkai maka lalap lit narkoba bas tanah Karo enda? Adi si kunen secara pribadi, pandangan pribadiku, labo la sangat ekstrim nge kuban jenda, tapi lalap nge lit. Nah, jadi i je langa sadar, langa sadar, kesadaran masyarakat e, contohna lebe, ah, me labo keluargaku, lebe si peduaken je, biar ia, ntah kari-kari kulaporken kari, ntah gua, bage ia. Padahal adi kita bekerja sama tehndu i bas sada kota e contohna. Kerjasama kita, baik gereja, aparat desa, ras keamanan aja. Adi ras-raslah tehndu jagasa, labo banci lit ise pe ku je. Yakin aku la lit. Tapi kemungkinan karena kultur ras pe keluarga, ya, kita terikat denga i bas kalimbubu, senina, anak beru, ya, lit denga rasa mehangke ngataken atau menjaga perasaan bage me ya. Jadi, eno salah sada mungkin erbansa jadi subur tanah Karo enda. Geno ditambahkan dengan kehidupan masyarakat tanah Karo tehndu banci dikataken belukah jenda buat sen. Iya. Jadi para bandar-bandar e dimanfaatkan gelahna banci subur, ya, usahana, sebab rata-rata melukah buat sen tanah Karo enda. Adi merga sinuan-sinuan, en pe tehndu ngugam melala melukah buat sen, ras timbul denga ka je kejahatan-kejahatan si lain, banci ka cinana pe merga dergaben e juma, ena wortel bagenda, paksa merga, banci ka, eno akibat si timbulkenna ndai. Jadi, adina kuakap tehndu si paling mendasar gelah uga carana gelah penyakit masyarakat enda banci ia ngadi, imanta harus kuat ras kesadaran diri. Mungkin sieteh lit sada negara, termasuk negara Belanda pe bage ka nge, tindak pidana je hanya nol koma sekian persen. Nah, mon-mon tehndu penjara e pe la lit jelma bas. Adi kita tehndu adi gundari tahanenta bas Polres, kuakap enggo si bas Polres saja kuakap lebih terakhir 70 sekian. Over ya? Enggo over. Si memang kapasitasnya hanya 40-an, jadi enggo 70-an. Ya, ya, ya. Enda. Jadi kelebihan kapasitas. Kelebihan. Rata-rata tehndu kejahatan e, ya, bage ndai nge. Lit si, memang kuidah je tehndu narkoba lah. Narkoba memang i bas tahun 2024 enda aja kuakap penindakan narkoba, selama kami jenda aja, selama aku jenda lebih kunan datana tehndu nggo lit berkisar 70-an. 70-an, ya? 70-an laporan polisi, jelmana mungkin 200-an lah. Jelmana ratus, ya. Iya. Jadi lalap nge lit iban tindakan. Ya, memang kami la menutup kemungkinan ya. Mungkin dengan mulusnya ia bage, mungkin aku la mau menutup kemungkinan, mungkin ada ya teman-teman ya, kita tidak menutupi ya. Tapi si kerina tehndu adi masyarakat lebih bersatulah, ise pe kari labo pang ya, Pendeta. Intina masyarakat te, derek min kita bergandengan tangan ras wargata, sama-sama kita mbasmisa, sama-sama kita ngelahna min ola lit penyakit masyarakat bas Kabupaten Karo enda. Nah, jadi ya, mudah-mudahan dengan kita bage der ngerana diskusi dari gereja pe der memberikan pelayanan man ngawan perpulungen gelah namin jadi tambah mehuli. Sebab biasana tentu si ateta bereken gelahna iman nam tu gue, buen kai kari la ia reh, e kak rusur bersapa. Jadi mudah-mudahan dengan estafet ya melalui keluarga, seh ka ku je bage ertoto kita makana ya si enda banci kerina khususna lebe man kita kalak Karo, Pendeta. Ya. Sebab miris pagi tentu pernah nge lit si ngerana adina bage-bage saja nge Kabupaten Karo enda kari. Nanti kemungkinan 10 tahun akan ke depan, si enda tading tentu si kalak gutul nari nca kerina. Lanai nyaman kita tading. Gundari pe tentu piga-piga laporan polisi kai kadendu bene. Keretaku pinjamna mis gelapkenna, mis lanai mulih-mulih. Lanai mbiar kalak. Keretaku jenda tisik denga bene. Nah, jadi, tapi antisipasi si enda kerina, kami lebe dari Satreskrim, sekecil kai pe tentu keluhen masyarakat e, adi namanya tentu tindak pidana, tah curat, curas, sampai ku ja pe darami kami, Pendeta. Dan pasti akan kami tindak tegas. Ya. Jadi, ya, mudah-mudahan pagi, ola ka lit ka ngawan perpulungen te si banci ka bage, maksudku. Mudah-mudahan dengan kita banci bas berngi enda ngerana-ngerana, banci siban sada solusi antara gereja ras aparat keamanan gelahna uga carana banci bas kam gereja nari uga, kami ka uga gelahna kai tujunta untuk warga ngawan perpulungen jadi tercapai kerina, em tujunta, Pak Pendeta. Ya, bujur Pak Tarigan, i bas informasi si enggo pesehndu man kami, uga situhuna strategita kerjasama ras, e me kap Polres, bage pe gereja GBKP, ras perpulungen i teruh, me bage? Uai, Pak. Desa, di Tanah Karo sekitar 259 desa. 259, 17 kecamatan. Kecamatan, iya. 420-an ribu rakyatna, me bage? Ya. Jadi, adi kataken ndai sada polisi 1.000 masyarakat, mungkin lanai pas, ya, perbandingenna, me bage? Oke. Labo mungkin ngasup polisi guna menangani permasalahan si 1.000 kalak, oke, jelma si harus ihadapina, me bage? Oke, Pendeta. Cuman bagenda ia sitik, Pak Tarigan, tah banci kari diskusi kam ras teman-temanta i Polres, bage pe Bapak Kapolresta, i bas Tanah Karo enda dah kam selain judi togel, ya, lit judi tembak ikan-ikan, ya, ras pe judi dadu. Ya, judi dadu. Enda mungkin ntah banci nge Polres misalna, i bas 17 kecamatan enda, tentu bas kecamatan-kecamatan dah kam lit nge polsek. Iya. Koordinasi sifatna, me bage. Katakanlah lit bas sada kecamatan enda judi tembak ikan-ikan, tah pe judi dadu. Dengan koordinasi banci saja iberantas judi tembak ikan-ikan bage pe judi dadu enda ndai. Ntah banci nge maksud kami bandar-bandar judi enda ras bandar-bandar narkoba enda iberantas, Pak. Ntah banci kerjasama kam ras teman-teman Polsek, bage pe mungkin ku Polda misalna, Polda Sumatera Utara. Kira-kira uga nge pendapatndu masalah bandar-bandar judi ras bandar narkoba si lit bas Kabupaten Karo enda? Memang, maka pe pernah ka kita ngerana, mewekit. La kupungkiri mungkin masih ada. Masih ada, ya? Pasti masih ada. Nah, jadi, sebab umumna tehndu adi kalak Karo enda identik dengan judi, Kak. Memang judi enda pe tehndu adina la ia lit izinna memang melanggar hukum, kecuali ada izin. Pernah kang merina lit izinna. Tapi, ya, rusur nge kita diskusi, langsung memang piga-piga tehndu teman-teman wartawan, piga lit kang si nelepon aku, lit je pe bage, lit bage-bage, Pak. Langsung kutelepon Kapolsek, lit bage-bage no, coba cek kena. Rusur nge bage. Jadi memang bagi kataku ndai, Pak Pandeta, kadang-kadang tehndu bagi kucing-kucingen ia. Bagi kita tehndu enggo seh ku je, lanai let. Adina tehndu kita ku je, misalna lanai let, mis sekali kataken kalak, "Ah, ya, labo serius ah, pura-pura nge." Bagi kataken ndai, kataken langa tentu memang kerina tehndu satu jiwa, sama mungkin dia ada berteman segala macam, pasti ada. Teman-teman ku pe mungkin ada berteman. Nah, jadi, ya, bagi kataku sanga ndai, mari kami welcome, kami terbuka. Ningku pe sanga ndai, bereken nomorku setiap runggun. Tehndu setiap kecamatan lit runggun. Iya, iya. Weh, runggun ras klasis. Iya. Bereken, enda kami jenda. Reh aku, ras-ras kami, ma bage ningku sanga ndai. Ola pela kam mbiar, ningku. Jadi enda sanga pernah kita ngerana satu terobosen, ngelahna min tandana kita bekerja sama, mari, kami, ayo, bage ia. Jadi mungkin kari ngawan-ngawan perpulungen aja mungkin hanya mungkin dihimbau lah, ola kena bage ya, bage-bage si keberatan bage-bage mungkin ada untuk judi ya. Tapi kalau memang sanga kataken tehndu pernah kami ngerana ras sada ketua runggun, bagenda Pak Pendeta, reh te kami bagenda ikut min kam ningku. Ikut kam, gelahna kami nindaksa, kam nonton saja. Enggo bage ningku. Gelahna ola min lit kari tehndu bas ukurndu, ntah sa pura-pura nge Pak Ras maju tendu. Lang ningku. Ikut kam, kam nonton saja, ola pela idah kam ningku. Buktina bahwa kami labo main-main. Bage ia. Berekenndu informasi, kam kundul saja belakang. Nonton kam ningku. Kami saja si erdahin. Jadi reh nina pendeta ola min bagenda ekstrim kelena. Oke, tapi tentu memang jiwa kami tentu memang beda mungkin ras teman-temanta. Mungkin dia mungkin ada dipikirkenna tentu uang kari di bagenda mungkin. Adi kami memang lanai lit pikirken bage, enggo kin dahin bage maksudku pendeta. Tapi ke depan kebetulan memang jenda denga kita banci ras. Aku lebe lah ningku komit bagi cakapta ndai, adi apai kin i bas runggunta idahna lit informasi kai pe memang akapna si la pas bas kuta, berekenndu pagi nomorku. Pasti aku reh. Ya. Pasti aku reh. Ya, ya. Tapi sekali nari bahwa enda kerina lit aturenna. Contohna, mungkin kari perlu pemahan tah tangkap ngawan perpulungenta narkoba. Jadi buatna sendiri, serahken man polisi. Ai tehndu kari banci je berkelit dia labo jangku nina. Adi kuproses hukumna kari tehndu mesere. Iya. Nah, jadi sengaja kari tehndu, ia tehndu harus tertangkap tangan kin adi narkoba. Itah mesti harus ise empuna. Jadi adi si tangkap kari si baba, jang si anu ninta berkelak dia, iya, labo nina banci. Makana tehndu ndigan pagi derek, siban waktuna kami katawari pe sempat. Sibereken sosialisasi, i ja kin akapna apa reh kami. Nah, adina la derek akapna suari berngi pe kami reh, bage kira-kira. Enda tentu tandana ate kami memang Tanah Karo enda jadi Tanah Karo si malem, memang betul-betul malem. Adi aku lebe pribadi tentu, walau pe aku tentu tubuh aku labo bas Tanah Karo enda, tapi tetap adi kataken kalak Karo e, Tanah Karo e kuat kuta, bage kira-kira Pak Pendeta. Jadi, aku pe bertekad memang, ya, semampuku, uga si menjalin aku ban Tanah Karo enda bage saja. Dari segi dahinku. Si peduaken si terakhir, si apa mungkin sada nari tentu, si rusur kita diskusiken, sada-sada tentu hambatan kami, me rusur kukataken bandu. Ya. Hambatan kami, mau tehndu, ya, la pe kuceritaken jenda mungkin paham kam, sebab enda forum terbuka mungkin. Enda mungkin erbansa mau tehndu kami, labo situhuna tehndu kami la paham. Jaga kami gelahna ula min gejak situasi, terganggu masyarakat enda. Enggo la pe kukataken tehndu paham kam maksudku e. Iya, iya, iya. Ya. Labo la derek ban kami tindaken. Tapi ijage kami tendu kai nge kari efekna man masyarakat. Makana tentu kami hanya coba koordinasi, coba ya memberikan ya mungkin satu penerangan bahwa masyarakat ada yang keberatan bage-bage, tolonglah kita kerjasama, bage rusur. Kami upayakan lebih kedepankan adalah tindakan ya preventif lah. Preventif. Tapi kalau khusus judi, Pendeta, ya, tapi kalau untuk narkoba kami tidak ada main-main. Ya, tapi untuk narkoba kami la main-main. Walaupun aku tentu Kasat Reskrim, tapi memang kami sekomit, Kapolres pe komit bahwa untuk narkoba la main-main. Adina memang ngawan perpulungenta, iya, daci kita koordinasi, kami silahkan aja kita koordinasi ke ras narkoba, ras-ras kita ngerjaisa. Gua ngelah nanggo bene. Oke, mantap. Pak Tarigan, i bas masukenndu ras informasi si pesehndu, mungkin ke depannya kari lit kerjasama-kerjasama antara kita gereja GBKP ras Polres dalam hal enda, misalnya lit sada desa ntah sada kuta, katakanlah judi tembak ikan-ikan atau pe lokalisasi barak-barak judi, barak narkoba, banci kita koordinasi uga carana lebih baik untuk memberantassa. Mungkin kari bagian pencegahan kari banci ibereken pencerahan arah abang kami Ketua Umum Moderamen GBKP Pendeta Krisma Simanta Barus. Iya. Tapi sitik nari kal, Pak, ope denga siserahken man Pak Pendetata Ketua Umum Moderamen. Narkoba salah sada penghancur si paling dahsyat genduari bas dunia enda. Ya. Jadi kita berbicara dunia internasional, sabna enda kejahatan transaksional ya, artinya transinternasional. E maka negara Indonesia dari Sabang sampai Merauke, e maka si persempit ka Sumatera Utara sada provinsi, e maka Kabupaten Karo yang pintu masuknya ada dari Medan, ada dari Siantar. Dari Siantar mungkin dari Tanjung Balai, me bage, karena Tanjung Balai ada pelabuhan. Aceh sada nari. Aceh sada nari, adi ganja kam Aceh nari, adi sabu-sabu mungkin Tanjung Balai ras Belawan Medan, me bage? Lang, enda ndai, sabu-sabu si terakhir dat hampir 1 kilo jah nari kan. Oh, jah nari kan. Iya. Jadi maksud kami, dah kam perlu ka nge enda istilahna pengetatan daerah-daerah potensi masuknya bandar-bandar narkoba, pasokan narkoba berkilo-kilo enda, me bage? Iya, iya. Mungkin 1 kilo atau 2 kilo transaksi enda terjadi bas Kabupaten Karo. Adi 1 kilo saja hitungan kami secara sederhana, Pak, enda 1.000 gram. Ya, 1.000 gram. Berarti 1 gram bisa digunakan oleh dua tiga orang. Berarti dengan 1 gram dua tiga orang berarti Lebih, lebih. Bisa lima orang ya? Adi lima orang berarti 1 kilo bisa menghancurkan lima orang, me bage? 1 gram. 1 gram. Lima kalak. Berarti 5.000 jelma, me bage? Enda maksud kami, Pak, gelahna tuhu-tuhulah semakin serius pencegahan ras pemberantasan narkoba enda ras barak-barak narkoba mungkin adi lit bas Kabupaten Karo enda, Pak. Iya. Mungkin kam pe tehndu informasi bas Tanah Karo, khususna Kabanjahe mungkin Berastagi. Ya. Barak-barak narkoba ntah pe lokasi pengedar-pengedar narkoba arah bandar-bandar narkoba si ncedai Kabupaten Karo ras generasi Karo enda, Pak. Adi bas Berastagi ras Kabanjahe misalna. Sebelum siserahken man Pak Pendeta Krismas. Mungkin piga wari si lewat lah ya. Piga wari si lewat tandu, i je lit penindakan narkoba, kebetulan tandu aku mimpinsa memang. Oh ya? Aku mimpinsa, tangkap kami memang Sari Munte, Sari Munte nari, Sari Munte, lebe, Kecamatan Munte. Munte. Jadi je kembangken kami memang mungkin i bas medsos pe kari lit, anu, penangkapan bas tongging, anu, kami nangkapsa. Tongging, iya, penginapan ya? Iya, jadi ah me bukti nyata bahwa gabungan pe kami tehndu, ya, em tandana bahwa Polres Tanah Karo sulit untuk. Jadi kebetulan memang pada saat penindakan ndai kami ngom koordinasi leben ras Kasat Narkoba, perban ia kurang sehat. Jadi aku mimpinsa, kebetulan waktu nangkapsa si bas Munte enda pe aku lebe. Jadi untuk pengembangan pe kami koordinasikan ban tim gabungan, enda merupakan sada, merupakan kami merupakan sada jaringan si Berastagi ras Kabanjahe. Mungkin ya satu jaringan e ya mungkin tertangkap kerina lah, Pak Pendeta. Oh, ya. Jadi atas informasi masyarakat enda memang man, kebetulan tentu man aku katakenna, ya, koordinasikan ras Pak Kapolres, Pak Kapolres perintahkan koordinasikan ras Kasat Narkoba, koordinasikan kami perban Kasat Narkoba kurang sehat, aku mimpinsa bage ya. Jadi puji Tuhan, si enda enggo tertangkap kami kerina. Andai ngelapor kang andai, Pak, masyarakat? Bang. Ngelapor, Ngelapor, ya. Pak Pendeta, jadi ngelapor. Termasuk butuh nge kita tetap koordinasi bantuan, tetap, tetap, informatoris ras masyarakat, tetap, ya. Tetap. Kebetulan memang ia nelpon aku, atakna tentu aku Kasat Narkoba denga, Pendeta. Oh, iya, iya. Nelponna, bagenda, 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 langsung kulapor man Kapolres, Kapolres suruh tindak lanjuti. Kebetulan memang tentu nggo kam mbue memang laporan masyarakat bahwa si A, E memang ada bas J, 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 nggo termasuk bandar narkoba nina. Jadi bage informasi kupeseh man Kapolres, Kapolres langsung tindak lanjuti nina, koordinasiken, makana tindak kami. Ya, ya. Oke. Mungkin untuk sada nari mungkin Pak Pendeta nanti kari mungkin tentang kejahatan masyarakat si prostitusi ndai. Oh, ya. Enda memang langa sibahas enda sitik. Ya. Mungkin terkait pergumulan ta belakangan enda lah, Bang. Iya, oh, iya, pergumulan. Siapa tahu ada yang akhir-akhir ini viral, ya. Ada, jadi bacin nampati gereja enta, Bang. Betul. Jadi kebetulan tentu tahun 2019 pe aku nggo jenda. Ya. Pernah ka nge tangkap kami si penyakit masyarakat e kerina, tapi tentu langa bagi gundari kuidah. Oh, ya. Ya, jadi kira-kira 3 bulan si lewat, kami lit razia, tangkap kamilah sada diberu, si asalna Medan nari, interogasi kami, "Engkai maka kam ku Tanah Karo enda?" ning kami. "Engkai maka kam ku Tanah Karo enda?" nina, ning kami, sungkuni, reh nina, "Jenda meluka muat sen." Jadi meluka muat sen jenda. Jadi adi ia Medan nina, misalna, mohon maaf lebe, tawarkenna misalna 500, pindo kalak denga kurang. Adi jenda 500 nina, lanai tawarna kari tambahina. Iya, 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 iya. En menurut kami tentu salah sada pemicuna engkai maka nggo melala jenda. Meluka kita mbuat sen, melumbar. Iya, iya, iya. Melumbar dalam hal tidak mehuli, me bage. Bage. Si peduaken tentu karena kemajuan teknologi memudahkan terjadinya transaksi. Iya, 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 iya. Nah, makanya waktu kami konter Moderamen, kutaken man pendeta si diberu, kari ku rumah kami mes handphone naras nih. Sebab melala guna di aplikasi si erbansa tentu memudahken e. Iya, iya. Nah, jadi cepat terjadi ya. Makanya em ras para si korban-korban e adalah rata-rata karena broken home. Broken home, ya. Ya. Kerina si apahi kami tentu la litlah broken home. Kerina broken home. Labo lit keluarga harmonis, ya? Lang. La lit si harmonis sada pe keluargana. Si nggit bage maksudku. Nah, jadi mungkin dari tata gereja pagi banci berekenna pemahaman-pemahaman ngelahna bicara rubat pe ola sempat min sirang bage kira-kira, Pendeta. Iya, iya. Sebab anak jadi korban. Betul, betul. Ditambah lagi kehidupan yang hedon. Hedonisme, ingin hidup ya. Hedon, ya. Handphone baru, wah, iPhone. Nena teman-temanna. Jadi melala nggo bage. Engkai maka banci bage? Kurangnya pengawasan orang tua. Iya, iya. Maun-maun tentu sinen handphone anakta iPhone, la lit si tukur. Ia la erdahin, terus kami tanda tanya besar. Ja nari buat handphone, emang bage aturna. Enda lang orang tuata, mungkin orang tuanya, ya, ngome lah, la man urusen, bage. Tidak ada perhatian. Adi nandan kami, adi khusus untuk si enda. Makana ya, mungkin mamre-mamre si royal-royal ya, ola ne royal bage kira-kira. Iya, iya. Gelah ola teremna kalak ku jenda. Siap, siap. Enom ya. Jadi ada bagian kari pencegahan arah Pendeta Christmas, iya, kari informasi. Iya, enggak. Maksudnya tentu kuberikan informasi, adi buat presentasina tentang pelaku-pelaku engkai maka bage, enda ndai jawabanna. Makana sangana pe kami ngerana-ngerana ras ketua, bagaimana Pak Ketua, bagaimana enggo. Makana pagi mungkin tugas tanggung jawab gereja untuk memberikan gua ngelahna ula bage, bage kan mungkin Pak Pendeta. Jadi, enom ia sekali nari bahwa adi untuk narkoba, adi untuk kegiatan-kegiatan si penyakit masyarakat lainnya, kami siap. Yap. Memang kami labo sempurna, Pak Pendeta. Ya. Melala dengan kekurangan kami Polres Tanah Karo. Tapi akan kami tetap berupaya yang terbaik man Tanah Karo. Bage, Pak Pendeta. Untuk memberikan rasa aman man masyarakat Kabupaten Karo, Pak Tarigan, kam pihak Polres, kami berharap agar sindikat transaksi prostitusi anak, perdagangan anak, iya, trafficking, iya, ini harus dibabat habis, Pak, ke akar-akarnya. Siapapun yang terlibat, kami berharap mewakili masyarakat mungkin, supaya ini betul-betul memang sindikat transaksi trafficking anak ini harus, siap, ditangkap semua, Pak. Siap, Pak Pendeta. Jadi ini awal untuk memberantas prostitusi anak di Kabupaten Karo, supaya rasa was-was, rasa kekuatiran si nterem anakna di bawah 15 tahun, ya, banci lebih megegeh ia erkiteken lit pemberantasan kerna sindikat enda, Pak. Wah. Ke akar-akarnya, supaya tidak ada lagi NS-NS yang lain. Betul. Betul. Mungkin si banci bereken kami masukan man bandu, Pak. Wah, mungkin sada nari, mungkin si terakhir mungkin kupeseh bahwa data anak di bawah umur si mendapat perlakuan tidak apa, sada tahun enda tahun 49. 49. 49 anak. Oh, 49 anak, ya. Sitik, Bang Tarigan. Kuinget bulan 10 si lewat, jumpa kita acara, ya, i Polres. Ya. Cuma pertemuan tupung enda nula dalam rangka rapat. Ya. Teringat aku awal-awal. Si 22 nih aku. Ada 22 kasus pencabulan. Pencabulan anak di, iya, Tanah Karo. Apakah ada eskalasi lanjutan idahndu pikir? Lang, enda maksudna tandu, termasuk je tandu kejahatan labo hanya seksual. Mungkin dia sebagai korban kekerasan. Kekerasan, baik fisik atau psikis. Ya, ya, ya. Tapi anak-anak si menjadi korban dalam tahun 2024 enda adalah 49 kasus. Mungkin separuhna Separuh, ya. Cabul terhadap anak-anak. Cabul terhadap anak, ya. Sanga ita jumpa kantor Moderamen. Ada informasi bahwa kasus perceraian juga cukup tinggi Tanah Karo. Uga kira-kira pengidahndu, Bang? Bagi enom, bagi kataku ndai, terlalu adi gundari tehndu perban kemajuan teknologi, rusur nena adi kuakap tehndu, rusur nena film, rusur nena bas TikTok, YouTube, Facebook segala macam, lupa ia. Lanai ingetna keluargana. Jadi, kudat denga pagi, rusur sa nonton sinetron, kudat denga pagi lebih nasa ia tena. Tidak memikirkan tehndu anakna nari. Memang pernah kami ngerana-ngerana bas pengadilan negeri, adina tehndu, kita Kristen, perceraian tehndu bas pengadilan negeri. Weh. Memang meningkat. Meningkat. Sangat kasus meningkat drastis perceraian, ya. Perceraian di Kabanjahe. Sangat meningkat. Jadi, rata-rata di tehndu kusungkun kai akibatna, kai penyebabna, si paling, persentase paling tinggi adalah karena KDRT. KDRT, ya. Weh. Karena KDRT atau mungkin alasan aja KDRT atau apa. Tapi memang elah rata-rata sidah. Karena banyaknya KDRT yang dialami oleh kaum perempuan. Hei. Sada nari, Bang, ndai lit tersinget kam bahwa keterbukaan medsos dan aplikasi-aplikasi banci mempengaruhi meningkatnya, mempermudah, penyakit. Iya, ya. Apakah lit piga-piga jenis aplikasi si perlu ihati-hatiken mungkin enda banci kari? Adina, ya, adina nen kami si jenda tehndu Khusus kita sekolah Karo enda saja kunen aplikasi MiChat. Oh, MiChat. MiChat, ya. MiChat. Jadi enggo pernah tentu tes kami daerah-daerah jah. Mainkan kami MiChat e. Memang sakit tentu tangkap kami, kita kami. Pakai MiChat e, jarak Anda hanya sekian kilometer nina. Berarti min dihar. Dihari ku je. Jadi tentu, tapi lah saking kami berhasil mungkin salah teks nih saja. Sebab kami tentu belajar dengan kami pendeta. Iya, iya, iya. Nah, belajar dengan kami je apa nah. Cukup tinggi nge persentase nangka ndu pengguna MiChat di Tanah Karo, Bang? Tinggi. Cukup tinggi ya. Tinggi ya. Tapi rata-rata tentu si lit aplikasi ini tentu sentabi lebih perbapan. Oh, perbapan ya. Bapan. Jadi zaman kami lit persentasena MiChat e perbapan. Ningku labo GBKP ya, labo warga GBKP. Mungkin kita ambil keseluruhan lah ya. Seluruhna. Kaum bapak lah istilahnya ya. Ngasa anak perana, buen perbapan ngasa anak perana. Bage maksudku ngataken. Buen ka perbapan ngasa anak perana. Buen. Nah, sebab engkai adi ban kami jadi tentu sada kesimpulan perbapan e ngono mak sen, adi perana mela ngelit senna. Iya, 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 iya. Adi perbapan ngono sen, melumbar ndai nge. Basi ya sen e me. Basi. Adi anak perana justru adi la bereken orang tuana sen, iya, la bulik senna me bage. Jadi pan kami sangat survei tentu piga-piga si amanken kami, buka kami, lit ngelap aplikasi ne bage. Iya, iya, iya. Iya. Oke. Pak AKP Rasmaju Tarigan, Kasat Reskrim Polres Tanah Karo, enggo ndai sibegi uga masalah judi, narkoba, prostitusi bas Kabupaten Karo secara umum ras khusus, bage pe penindakan-penindakan kasus judi, narkoba, ras prostitusi, khususna si baru-baru enda viral masalah prostitusi anak. Maka mungkin sekali sidengkehken ka kari informasi-informasi selanjutna arah Ketua Umumta Moderamen GBKP Pendeta Christmas Imanta Barus. Tapi sebelumna, iogeken kami lebe donaturta i bas acara podcast Moderamen GBKP enda si enggo mendukung pelayanan podcast enda, e mekap si pemena Pertua Alfredi Ginting tah pe Bapa Alniko Ginting, GBKP kilometer 4, Percetaken Prima Jaya, Jalan Doktor Mansur, Komplek USU Medan. Si peduaken Pertua Bapa Harfan Sinurat, GBKP Perumnas Simalingkar, tukang emas dan berlian Sue Arih, Jalan Pasar Peringgan Medan. Si peteluken pengusaha Panglong Semangat Baru, Jalan Besar Biru-Biru, Naras, e mekap Insinyur Julianus Ginting Suka. Si peempatken pelayanan duka, peti jenazah dan mobil ambulans, alamat Medan, Bandar Baru dan Berastagi, e mekap pengusahana Wage Ginting Manik. Ras si pelimaken, Panglong Barus menjual alat-alat bangunan, alamat Jalan Karet Raya nomor 70, Perumnas Simalingkar, Medan. Ntah pe senina turangta Adrianus Barus. Jadi, bujur kataken kami man bandu i bas dukungen ras totondu, kekelengen kami kam kerina, donatur-donatur kami guna podcast Moderamen GBKP enda. E maka langsung saja kap kami man bandu kekelengen kami, abang kami Pendeta Christmas Barus mergana, i jenda enggo sibegi ras-ras Bang Pendeta, uga situasi bas Kabupaten Karo masalah judi, narkoba, prostitusi. Gelahna banci kari jematta bas GBKP khususna klasis-klasis ras runggun i Kabupaten Karo enda khususna ngadaken pencegahan ras kerjasama ras pihak Polres, gelah tuhu-tuhu kari judi, narkoba ras prostitusi enda banci icegah ras banci iberantas guna njagai anak-anak generasita Tanah Karo. Persilahkan kami, Bang Pendeta. Ya, kekelengen Tuhan, perpulungen GBKP ja pe kita ringan bas berngi enda, sipindoken memang acara enda khusus jumpa kita ras Pak Kasat Reskrim, memerintah ka abang enda, Bang Tarigan mergana. Pancur Batu Kota, ya. Pancur Batu Kota. Iya, iya, iya. Secara khusus berngi enda memang terkait ras pergumulanta bersama. Iya. Kasus penyakit masyarakat ras prostitusi anak di bawah umur. Memang enda cukup, apa ya, menjadi teguran berat man gerejata. Aku memang lit kuidah enda Ntah gua gia cara kerja Dibata man GBKP enda. Setiap kali kita membuat tahun pencanangan, tema kita itu langsung diuji Tuhan. Langsung. Beberapa tahun lalu kita mencanangkan tema memelihara lingkungan hidup. Iya. Minter nge terjadi banjir bandang, longsor, erupsi. Iya. Betul, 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 betul. Pernah ka sicanangken ekonomi kerakyatan? Peningkatan ekonomi jemaat. Minter COVID. COVID, ya, iya, COVID-19, COVID kan? Tahun 2000. Sicanangken ka jenda kita kerina jadi tuah pasu-pasu man jelma si nterem. Tiba-tiba ada bandang longsor, Cingkam. Cingkam. Ulu Hawar. Iya, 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 iya. Deli Serdang, ya? Deli Serdang, Juhar, terus Kolo Baleng. Tahun si lewat sicanangken kita gereja ramah anak. Minter bagenda kasus. Tampaknya Tuhan menguji semua tema yang sedang kita usung oleh GBKP. Tahun ini kita berbicara tentang dewasa menerima perban. Iya. Tidak tahu kita akan ada lagi ujian diberikan Tuhan tentang keperban. Akan diuji mungkin GBKP enda. Bagaimana kita bersatu dalam perbedaan gitu ya. Iya, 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 iya. Mungkin enda sada pola yang diizinkan Tuhan bagi GBKP supaya apapun yang kita ajukan sebagai visi misi kita, dikasih kita soal, gitu. Soal ya, Bang. Iya. Pendeta. Mungkin supaya tidak terlalu gampang kita bikin tema, gitu ya. Iya, betul, betul. Erbinai aku maba ramah tamah KKR se-GBKP Berastagi, guru KKR. Jadi diskusi paling banyak didiskusikan di sana karena kita mengusung baru saja gereja ramah anak. Ya, maka dalam beberapa hari belakang enda kita bergumul tentang kasus pelecehan seksual di bawah anak. Tentu GBKP sangat mengutuk dan mengecam si bage, Bang. Karena kita juga gereja yang sangat menyuarakan ini. Kita berbicara di PBB, GBKP berbicara di sidang Dewan Gereja Dunia, kita berbicara di PGI. Terakhir enda sikirim dua pendetata tentang pemberantasan human trafficking di Batam. Begitu kita berbicara, talang kasus enda bage. Jadi, aku melihat ternyata ketika kita mengusung sebuah tema dan sebuah harapan, tidak cukup kita mendeklarasikan kerinduan dan harapan itu, enda menjadi pelajaran penting juga bagi GBKP, Bang. Karena perangkat-perangkat kerja kita untuk melakukan apa yang kita deklarasikan itu belum ada. Langa bo lengkap strategi kita untuk bagaimana membuat gereja jadi ramah anak. Contoh, tentu gereja ramah anak enda kan terkait dengan keluarga. Ya. Ya, ya. Bagaimana orang tua bijak, bagaimana bapa ras nande bijak. Agak mengejutkan juga seperti kam bilang tadi, Bang Tarigan, bahwa 22 kasus kekerasan terhadap anak. Tentu enda angka yang sangat fantastis ya. La sieteh perkembanganna jadi 39 atau 49? 49. 49. Teman-teman, dalam tempo kurang dari 3 bulan, berarti 22 kasus naik jadi 49 kekerasan terhadap anak. Mungkin enda jadi catatan man banta, baik gereja secara institusi, tapi akap kami gereja yang paling banyak bisa bergerak adalah gereja sebagai keluarga dan gereja sebagai personal. E maka erbinai, kami teman-teman Moderamen di hadapan guru KKR menyatakan bahwa GBKP sangat mengecam kerina tindakan-tindakan pelecehan terhadap anak. Tentu gelah enda banci ersikapna ku pudi, Moderamen GBKP tentu mendukung aparat-aparat terkait untuk menuntaskan dan memprosesnya secara hukum. Dari sisi lembaga tentu kita pe minter nge sijaga, gelah ula merebak menjalar kemana-mana. Dan harapan kami maka kerina kita serayan Tuhan, pandita, pertua diaken, BPMR, mari sikontrol perpulungenta, beri perhatian lebih banyak. Iakap kami tema paling relevan ke depan ini adalah ketahanan keluarga. Ketahanan keluarga ninta ka. Sementara 400-an ka kasus kawin cerai di Tanah Karo. 400 kasus kawin cerai. Maka man banta teman-teman serayan iakap kami jadi himbauannya. Mungkin pendampingan keluarga menjadi fokus perhatian kita lah. Iya, iya. Ke depan. Mungkin la salah enda iulihi kami, ulihi Jetro sistemta, pendampingan keluarga-keluarga enda mari sitingkatken. Karena ketika kita saling memperhatikan perpulungenta empat lima jabu sada daerah dampingenta, mungkin akan kasusnya berbeda. Enggo ipindo kami pe man teman-temanta kerina kategorial pusat, gelah momen enda jadi momen kita merevisi semua program kita, merevisi semua perangkat-perangkat kerja kita. Kita kan belum punya intel ini, nggak ada intel kita di GBKP. La sieteh strategi mendeteksi penyakit masyarakat dengan clear. La sieteh strategi untuk membongkar ini. Di ranah sada enda butuh kal kita bantuan Pak Tarigan kari nampati kita ya. Ia kan bersama teman-teman ya. Sekolah intelijen Bapak enda, GBKP kan sekolah menafsir di pendeta, Bang. Sekolah mereken motivasi, tapi strategi membongkar kasus-kasus masyarakat tentu kami harus banyak belajar. Mungkin ku pudi wari enda pe kari banci undang kami Polres Karo. Siap. Beberapa sesi untuk mendidik calon-calon pendeta atau vikarista menjadi partnerndu, jadi polisi-polisi masyarakat atau intelijen-intelijen di daerah-daerah tertentu. Ntah banci kari pana lebih rutin ka kita coffee morning. Siapa tahu banci kita share informasi lebih rutin. Karena peristiwa ini kan sangat mengejutkan, Bang. Sebelah rumah te kal la sieteh. Sada keluarga te kal la siangka. Bagi katandu ndai, adi menurut informasi arah teman-temanta si bergerak di bidang statistik Google, buen dilaki menginstal MiChat asangken TikTok. Padahal bas TikTok kalak dat hiburan, tapi kok ternyata lebih banyak orang install MiChat. Ini kan juga pesan-pesan yang perlu kita tanggapi ke depan. Mungkin kari bas perubahan-perubahan tata gereja tapi siajuken ke depan mungkin harus ada intel-intel GBKP yang dididik oleh para aparat keamanan. Harus ada pendeta-pendeta atau jemaat-jemaat kita yang mungkin jadi partner. Lit kin ruang sada enda di kepolisian, Bang, bahwa pendeta GBKP akan kami didik beberapa jadi sahabatndu, jadi polisi masyarakat. Apakah peluang itu ada? Banci, Pendeta. Lit nge ari. Lit. Iakap kami kuakap enda bagi enggo kande kubegi ka informasi bahwa jumlah polisi pe kurang. Iya, iya. Agak sulit ndatken memantau dengan clear. Iya. Sementara kami temanndu, para pendeta, pertua, diaken, pendeta lit 500-an, Bang. I Tanah Karo enda lit kami 300. Tah banci jadi tambahan polisi. Banci, banci, iya, banci kal. Pertua diakenta, Bang, se-GBKP 11.000. 11.000. Di Tanah Karo itu ada 7.000, Bang. Bicara pertua diaken ras pendeta enda jadi sahabat, didik kami supaya kami mana atau apakah yang tepat ya, semacam training atau apa, Iya, iya. sehingga kita juga jadi intel-intel partner dari aparat. Paling tidak teman kerjasama dan perpanjangan tangan Polres di lapangan. Iya. Di mana lokasi judi, di mana lokalisasi narkoba, barak narkoba, bisa koordinasi dengan Polres Kabupaten Karo. Menarik sekali itu, Bang Pendeta. Jadi aku ndai jadi catatan penting juga, Bangku. Enca informasikan Pak Kasat, Bang Tarigan. Ternyata Tanah Karo tidak aman-aman aja ya. Iya. Gelarta Tanah Karo si malem, ternyata kekerasan terhadap anak meningkat 100% dalam 3 bulan. Enda kan catatan man banta orang tua. Sementara nina Alkitab anakta nge persembahenta si mejilena, lalu kenapa ada kekerasan bagi anak kita? Tangtangna itepa Dibata dilaki ras diberu. Suruh Dibata, kita ini mewariskan gambar Allah kepada anak-anak kita begitu. Tugas pertama keluarga itu adalah bagaimana mewariskan iman kita pada anak cucu. E maka Abraham pe pindo Dibata gelah persembahkenna anakna si Ishak, orang anak paling dia cintai. Dan bahkan dalam kitab Matius, Dibata sendiri pe ban kelengna atena doni enda, iberekenna anakna si tonggal. Jadi perlu kita catat, sepanjang sejarah Alkitab, anak itu adalah persembahan tertinggi, bukan uang kita. Perlu kang kita bergumul, perpulungen ni Tuhan, latih naring siakap cari makan geluh enda. Tah kade bas si perjuangken atas nama masa depan, dengan nama safety ekonomi. Lupa kita anakta kepeken kolekte si galangna man Tuhan. Menggo lasam kak ndu kerna perjuangenta enda. Kadeta pe lit tapi anakta la jadi jelma. Kadeta pe lit tapi anak aku, kutangkap filosofi kalak Cina. Ya. Yang paling membahagiakan dan paling menyakitkan dalam hidup ini adalah apa yang terjadi pada anak kita. Dila kita surung nukur motor, lo pagi sedak kale. Tapi di anakta pagi la jadi jelma, banci kita numpah padan ngasa metua. Iya, iya, iya. Adi la kita surung nukur lahan, tah la kita surung bangun rumah lantai 10, lo pagi kita menderita. Tapi di anakta pagi la jadi, lebih kal sedakna. Jadi iakap kami perlu ingatken kami, teman-teman. Kalaupun GBKP belum punya perangkat yang sangat detail untuk mewujudkan gereja ramah anak, tapi setidaknya ideologi dan spirit kita ini akan kita usung, kita terjemahkan lebih baik ke depan. Tentu enda akan perlu melakukan perubahan-perubahan, baik strategi, mekanisme, struktur, peningkatan-peningkatan SDM para pendeta GBKP, siapa yang akan menggumuli ini lebih jauh. Erbine e fokus kami ras guru KKR se-GBKP. Ada nggak di antara kita memang yang cukup terampil menciptakan atmosfer atau ekosistem gereja ramah anak? Kan nggak hanya boleh bisa kita berbicara kita gereja ramah anak, ekosistemnya belum jadi. Ya. Tata ruangnya belum jadi, lingkungannya belum jadi, dan enda pasti melibatkan nini bulang, nande, bapa, kakakna Permata, lalu desa dan sebagainya. Iakap kami ini akan menjadi sebuah, apa ya, tekanan pada proses reformasi tata pelayanan GBKP ke depan. Janah butuh kita masukan-masukan arah temanta Pak Kasat Reskrim, Bang Tarigan. Karena angka yang dia tunjukkan ini sangat mengejutkan. Sedekah enda gelar Tanah Karo si malem enda si usung. Ternyata kita tidak sembuh di dalam, bege. Ya. Aturna anakta murnis-murnis. Ternyata anak kita tereksekusi oleh keluarga. Adi sedekah enda sada gia manukta gelah tekuak ninta. Ternyata mbue enggo manukta ndai lanai tekuak. Bege. Enggo bernungen ras kurle. Iya, iya, iya. Ini teguran berat menurutku. Secara institusi tentu kami temanndu Moderamen cukup bersedih dan kami minta maaf kepada publik. Kami minta maaf kepada semua jemaat, man kita jelma si nterem. La seh kemampuanta untuk melacak. Kita tidak punya intel, tim investigasi untuk melacak penyakit sosial enda dengan sungguh. Maka kami temanndu Moderamen sangat-sangat berharap kerjasama-kerjasama ini kita tingkatkan, baik antara Moderamen dan institusi-institusi, lembaga-lembaga terkait, tapi kita juga di lapangan, baik sebagai pendeta jemaat, pertua diaken, bas sada runggun tertentu. Sitingkatken ka kerjasamata ras, adi kita i klasis mungkin ras Kapolsek, adi i runggun mungkin ras Kapos gitu ya. Iya. Kita intenskan percakapan kita, sebab memang kita nggak terdidik di area itu. Maka idah kami, yang bisa kita kerjakan saat ini adalah menyadari bahwa kita memang punya kelalaian, punya keterbatasan, dan itu harus kita sadari. Mungkin enda kerja dimasukkan ku bas perubahan-perubahan tata gereja dan revisi programta. Lalu kita punya harapan. Gereja sungguh berharap man aparat keamanan, Bang. Penyakit sosial enda situntasken. Kami GBKP tidak akan mengintervensi kinerja aparat hukum. Siap. Itotoken kami gelah penyakit sosial ituntasken oleh negara melalui aparaturnya. Lalu bantundu kami ndatken informasi, latih kami untuk menjadi sahabatndu. Lalu kami juga akan membangun komit yang lebih besar untuk mendidik warga jemaat. Sebab eteh kami bahwa penyakit sosial tidak akan bisa juga cepat. Karena merubah mindset adalah pekerjaan yang jauh lebih besar daripada sekedar Nggariken jelma, nggariken jelma enda tah meter nge ndai. Betul, wah. Tapi nambari pusuh nina tah. Ya. Cukup lama, lama ka nge ndai. Kira-kira itulah si iarapken kami, maka anjuren kami bas kesempatan enda man bandu teman-teman kami pengurus kategorial di jajaran Moderamen, Klasis dan Runggun, bangun kolaborasi programta kerina kam pengurus kategorial. Kerjasama kita, mulai Saitun Mamre Moria, Mamre Permata. Kita minta Saitun menjadi pendoa dan penasehat bagi Moria dan Mamre. Jadi Saitun ngerana man kelana mahangkeng kari kami di lagian, bage kin, Bang? Oke. Jadi Saitun ngerana man permenna segan gitu. Karena Saitun punya banyak waktu untuk bercerita dan memberi nasihat kepada anak kempu. Mungkin enda pe banci si tangkap jadi sada momen bagaimana unit-unit GBKP secara menyeluruh terintegrasi. Cuma ajak kami kita tetap perpulungen GBKP. GBKP ini harus optimis terus. Labo perban lit je penakit dan kita jatuh lalu kita lemas. GBKP harus optimis dan harus punya spirit. Wah, kita bisa bangkit setiap saat bage. Sitatang-tatangen kita, sitopang-topangen kita. Tentu enda PR besar kal man banta secara keseluruhan. Man bandu teman-teman kami di luar Tanah Karo, doakan kerina kami temanndu yang di Tanah Karo, pandita, pertua diaken, saling menyupport kita karena hari Minggu ndai bahan khotbahta adalah Kitab Korinti, kota paling mesum di seluruh dunia pada zamannya. Dan Paulus tidak meninggalkan kota mesum itu. Justru dia memberi perhatian lebih banyak. Dia menyurati perpulungen Korinti lebih intens. Dia memberi perhatian dan rasa sayang. Banci jadi, adi bahan khotbahta ndai 2 Korinti 7 ayat 17 seh 24. Sekalenda enggo 2 Karo 7 ayat 17 seh 14. Kita tarik Korinti ke Tanah Karo. Mungkin kita nge target perhatian Dibata bas tahun enda, supaya kita dengan sungguh-sungguh memperbaiki kuta kemulihenta kerinana. Man para donatur si membiayai podcast enda pe bujur melala, mungkin ke depan akan dibutuhkan kerjasama yang lebih banyak, support-support yang lebih banyak. Gelah teman-temanta, kami temanndu serayan Tuhan, baik pandita di semua lingkup, baik Moderamen, Klasis, Runggun, unit kategorial akan semakin terampil untuk membaca gejolak zaman yang kadang-kadang bergejolak cepat. Aku kunen kecepatan perubahan zaman sepenyakit enda, Bang. Telat gerejata. Karena tata gereja kita 10 tahun sekali mengalami revisi. Ya. Sementara penyakit masyarakat bertumbuh dengan jam per jam. Seperti jamur di musim hujan. Iya, semacam dipermalukanlah kita di hadapan perubahan ini. Nggak lengkap alat-alat begitu. Apalagi gerejata, gereja yang sistem runggu begitu. Enda jadi, apa ya, refleksi yang sangat penting iakap kami ku depan. Mungkin himbauan enda me banci isehken kami man banta perpulungen, itegasken kami sada statement, GBKP sangat anti penyakit sosial, dan kami berharap dan menegaskan supaya pemerintahta menuntaskan semua penyakit sosial dan GBKP tidak akan mengintervensi kinerja pemerintah. Jenari kita akan bangun jejaring yang lebih banyak dengan pemerintahta, sembari kita secara internal juga akan membenahi diri kita, kalaupun butuh banyak perjuangan. Bage me akap kami lebe, Bang Masada, silakan. Bujur kataken kami man bandu Ketua Umum Moderamen GBKP, abang kami, si niamati kami, Pendeta Christmas Imanta Barus, i bas masuken-masuken informasi si sangat luar biasa ndai man banta kerina, uga ndai gelahna pencegahan diutamakan mulai dari keluarga-keluarga ntah pe jabu-jabu, lewat pembinaan-pembinaan spiritualitas, gelahna masalah judi, narkoba, prostitusi, ras warung remang-remang ras penyakit-penyakit si bagi rupa banci icegah, ibenaken arah keluarga ras gereja. Enda si poin penting ndai idat kami arah si bereken pendetata masuken man banta kerina kekelengen Tuhan. Jadi arah gereja kari pencegahen, arah Polres kari pemberantasen. Jadi dungna kari taneh Karo enda mulihi malem, ya, malem. Enak, tenang, nyaman, dan bahagia. Jadi enda labo banci gampang, tapi melalui proses yang panjang, senina ras turang. Perlu doa untuk merubah Uganda itu 10 tahun. Berarti kalau ini tahun 2025, kita harapkan perubahan itu akan terjadi, mengambil contoh atau example Uganda yang berubah karena doa-doa pendeta dan jemaat. Tanah Karo juga pasti bisa berubah untuk 5-10 tahun kemudian kalau kita komit berdoa bersama, bergandengan tangan untuk memberantas dan mencegah judi, narkoba, dan prostitusi di Kabupaten Karo. Sebelum kita tutup dengan doa, lit pemindo ndai arah si ngikuti acara enda, Pak Tarigan. Uai. Banci pindo kami nomor Pak Rasmaju Tarigan ena, nina. Banci. Uga menurutndu? Banci, banci. Banci. Coba. Komit, Pak. Oke, banci ibereken kami man bandu kekelengen kami. Tolong catatndu i rumah, janah kari kirim kami ka kari man, kai gelarna, running text i bas Facebook Moderamen GBKP. Banci, Pak, nomorndu kuogeken saja si enda. Uai, 0812. Ya. Nunca nomorku, Pak Pendeta, lanai lit si lain kari. Iya. Tolong catatndu ya, kekelengen Tuhan kam kerina. Enda me nomor Kasat Reskrim Polres Tanah Karo, Pak AKP Rasmaju Tarigan. 0812 6097 6234. Me bage, Pak? Uai. Ulihi kami sekali nari, ya. AKP Rasmaju Tarigan, Kasat Reskrim Polres Tanah Karo, 0812 6097 6234. Jadi banci kam langsung komunikasi ras koordinasi ras Pak AKP Rasmaju Tarigan, ntah lit i wilayahndu, i kutandu kekelengen Tuhan, judi, narkoba, ras prostitusi anak ras si debanna, banci langsung hubungindu Pak AKP Rasmaju Tarigan. Gelarndu irahasiaken. Jadi ola kam mbiar. Enda ngenca nomorku, Pak Pendeta. Enda ngenca nomor Pak Rasmaju Tarigan, la lit si deban. Adi lit si deban berarti palsu. Iya. Ya. Bersama kita bisa untuk memberantas judi dan narkoba, prostitusi anak di Kabupaten Karo. Tuhan Yesus si masu-masu, salom ras mejuah-juah kita kerina, mari ras kita ertoto. O Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur melala man baNdu, Tuhan. I ja i bas berngi enda podcast Moderamen GBKP enggo erdal mehuli, i bas narasumber pendeta kami Krismas Imanta Barus, Ketua Umum Moderamen GBKP ras Kasat Reskrim Polres Tanah Karo, AKP Rasmaju Tarigan. I bas tema berngi sendah enda, Tuhan, e me kap bersama kita memberantas penyakit masyarakat, khususna masalah judi, narkoba, ras prostitusi anak. Labo lit gegeh kami, Tuhan, labo lit kuasa kami, pasu-pasuNdu kami, pengasupNdu kami, gelah icegah kami masalah si telu enda, Tuhan, ibenaken rumah kami nari, gereja ras masyarakat kami Kabupaten Karo enda. Jenari Tuhan, pegegehiNdu kami, gerejaNdu GBKP ras Polres Tanah Karo gelah ngasup kami bekerja sama mencegah dan memberantas masalah judi, narkoba ras prostitusi anak enda. Terpuji gelarNdu Bapa, janah totoken kami ka pe donatur kami i bas acara podcast Moderamen GBKP enda, si enggo mendukung, e me kap Pertua Alpredi Ginting, Bapa Alniko Ginting, GBKP kilometer 4, Percetakan Prima Jaya, Jalan Doktor Mansur, Komplek USU Medan, ras Pertua Bapa Harpan Sinurat, GBKP Punas Malingkar, Tukang Emas dan Berlian, Sue Arih, Jalan Pasar Peringgan, Medan. Bage pe pengusaha Panglong Semangat Baru, Jalan Besar Biru-Biru, Naras Insinyur Julianus Ginting Suka, ras kekelengen kami Wage Ginting Manik, pelayanan duka, peti jenazah dan mobil ambulans, alamat Medan, Bandar Baru ras Brastagi. Bage pe Panglong Barus, Tuhan, menjual alat-alat bangunan, alamat Jalan Karet Raya nomor 70, Punas Malingkar, Medan, Andrianus Barus mergana, si enggo mendukung podcast Moderamen GBKP enda. Tuhan, berekenndu ia kerina kesehatan, kiniteken si pagu ras rejeki si simpar. Bujur Bapa, terpuji gelarNdu, itadingken kami ruangan podcast enda Tuhan, Kam si njagaisa kami, seh kami rumah kami dem kejuah-juahen damai sejahtera, Kam si ngkawalisa kami alu kuasa KesahNdu si Badia Bapa. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur melala man baNdu. Amin. Amin. Ya, Bang. Ya.